Mientras cu mayoria ya tabata na cas ta ronca despues di parada grandi na Oranjestad, tabatin un grupo di trahador di Selimar riba pia ta haci e ruta limpi. A start for di Avenida Milo Cruz, sigui pa Vondellaan, drenta LG Smith Boulevard y termina te na Harbor Arena. Pueblo a goza pero a laga tur sushedad atras. E personal a pasa henter marduga ta haci e ruta limpi. Un caos total. Entre nan dilanti Cas di Gobernacion, Bestuurskantoor. Bou escolta di polis, a percura pa cera henter e ruta pa asina personal di Selimar por traha cu trankilidad y seguridad.